Oktâbr on beşinde bütün dünyada qol yuvmaq künü qayd etile. Temizlik insannıñ sağlığını çeşit türlü hastalıqlardan qorçalay. Bu ibare bayramnıñ esas ğayelerden biri sayıla. Mezkür bayram birinci kere sanitarlıqqa bağışlanıp, 2008-nci senelerden qayd etile. Ve bundan başlap bu bayram yıl-yıldan populârlıqtı qazanıp kelmekte. Bugünki künde şu bayram yetmişke yaqın memleketlerde qayd etile ve olarnıñ miqdarı yıl-yıldan arta. Şu künü çeşit türlü meraqlı merasimler keçirile. Olardan biri, oyun şekilinde qollarnı nasıl doğru yuvmaq ve ne içün yuvmaq kerekligi añlatıla. Bayram sebebinden şeerniñ merkezlerinde renkli qaburçaqlarnı qoyalar. Göñülliler temizlik aqqında meraqlı sanalaştırmalar oynap, balalar iştiraginen faydalı yarışlar keçireler, resimler, em de kontsertler köstereler. В наше время, когда так много вирусных инфекций, очень важна личная гигиена. В первую очередь это, конечно, мытье рук. После посещения любых мест скопления людей, либо улицы, э, либо школы. И мы должны ежедневно мыть руки. Сначала мы мочим руки, намыливаем их и моем наши ладони. Хорошо мылим до появления пены и приходим к тыльной стороне рук. Моем каждой рукой другую руку. Затем моем между пальцев вот такими движениями. Затем сами пальцы, скрепив руки в замок. Затем моем большие пальцы отдельно и моем наши кисти. Э, нужно делать 3-4 движения э, до намыливания. Затем все смываем и хорошенько просушиваем чистой салфеткой, полотенцем. Qollarımıznı daima yuvmaq kerekmiz. Hususan şimdiki zamanda virus hastalığına oğramamaq içün bu pek müimdir. Ekseriyetle hastalıqlarnıñ 80 fayızı qol uzatıp selâmlaşuvınen yuqa bile. Qol yuvmasınıñ qaideleri ğayet sadedir, cıllı suv ve sabunnen sabunlap yahşı etip yuvmaqtır. Kerek olsa dezinfektsiya vastalarınen qullanmaq mümkün. Qol berip selâmlaşqannıñ neticesinde Suvuqlanma, gripp ve başqa yuqunç hastalıqlarğa oğramaq mümkün. İnsannıñ sağlığı temiz qollardan başlana. Существует множество заболеваний, которые можно избежать, если вовремя помыть руки. Это так называемые заболевания грязных рук, болезни грязных рук. К ним относятся вирусный гепатит, кишечные инфекции, дизентерия. Bu bayramnıñ qayd etilmesi insanlarnı öz sağlığına ve etraftaki insanlarnıñ sağlığına muqayt olmağa çağırta. Şunıñ içün qollarıñıznı yumağa unutmañız ve daima sağlam oluñız!